Ang ina nyo, wala kayong tiwala dalawa. Mag-shoutout Hindi, siguro kayo. Hindi, binabash ka kasi, Kuya Kuya Will, ano gamit mo, Kuya Will? Nipples, G. Nipples. Wala Baka pa ba si mag-command. Sinong? Wala pa ba si Sinong? Diyan sa Ayoko na nababash ka, G. Sino mamaba sa akin? Hindi pinagdidelete Si kayo Raymart. character niyan. Si Raymart, si Hindi, Raymart. mamaya daw siya maglalagin kasi naka-potion siya. Okay, copy. O, Ano buti yan? pa Spreadog, may tiwala, oh. May tiwala sila sa akin. Paano ako magkalidad? Ay, kumakanta kanina yan, Kuya Will. Oo. Oo nga, kanina, diba? Sumasabay siya sa beat, diba? Guess 1, 2, 3, wait. May kanyo. Ay, di ba yung kinakanta yan? Ano yan, ano yan? Ixilog. Ako din, Kuya Will. may Mas tiwala spell sa- kita. O yun, Grabe. binibira ka ni Kuya Rusty. Kuya Oh, Will. tangina mo. Mag-TW ka mag-isa. Ay, epes ka pala namin. Hipes natin yan, Kuya Will. Wag. Sorry, okay lang, trust mo ako. Epes ka namin. Di ba nang mawala sila, wag ka lang. Kashmir. Naka-live ka ba? Yoyu. Yoyu. Yo, Will, may tiwala Will, din live ako ka. sa'yo. Yun. Kaya Max, pag-gamit Pag ako hindi- niya, Kuya Max. Hindi ko yung nag-command. Bench Bakit full ba pa eh? ako mag-live. Kaya Max, Kaya Mike, Wala lang problema eh. may tiwala ako sa'yo, Kuya Max. Pwede ako gamit niya. Ano to, Wala, Kuya Mike? depende. Di ako maka 500 pag si Kuya Will Commander. Wala naman na. Lagi ko lang sila. Kita naman ni Spong par. Nung nagkuman yung isa, 387 lang. Eh, nagkuman ako to 400 si Spong. First time in history. Pag yun Oh, kayo. di siya Mandip sumasama daw, ng mandip. class eh. Oh, Uy, sumasama sumasama ng ako. class eh. nabisit na sa akin, Merl eh. Kailangan ko na gumawa ng sarili kong ano eh. Bumalaw na siya mag-isa. Kita ko, tol. Oh, Ay, tangina tama eh. nyo ha, mga Hello. basher Sox, kayo ha. show ko naman tong otoro. Check reg ha, check reg. Tangina nyo. Ibabas ko yung mga commander. Show ko naman pala yung talk. Sino magkukuman? Si Ops? Game. Go. Wala Kuya Will, Wilson Sige. the boss to. Ah, Gago, magpapink ka uli. Sige. Pagpaping to grabe yung manirishi mo din kagabi eh. Etong pala ang klaseng Merl. Itong may pala. magnet tol, may magnet. Itong pala ang pinakamaganda. Ping, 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 ping eh. Putangin na kasi dito. Ping, Nagtaka ping, siya ping. yung nabat daw po mortal. Sabi niya ping ping. Oh, Kuya Will. Ang ina, imbis na pink, ping, ping, ping eh. Puta, bobo din kayo eh, no? Ping, ping sinabi, pink kayo eh, no? Tanga nyo eh. Nataka Tala, game, pula. Uy. Ay, hindi ba? May labi pa tayo mamaya, Kuya Will ha. Baka bagot ko. Okay, game. Wala, paguran na to. Bukira ina. Okay, ping, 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 ping. Game. Kuya Will, ikaw na ba Kuya Will? Hindi, ikaw, Ops. Kaya ako ba? Nanidrip lang ako. Wait lang. Ako na, Kuya Will. Tulo tayo. Tagal, Oo, tagal. Kuya Will. Jolly Tulo tayo, TW, tulo may tayo. Tara, realization pa 30 tayo, speech eh. pa 30 tayo. 30 daw ha, hindi 35. Tara, baba na tayo. Baba na. Palawer MP tayo, palawer MP. 40 na ako eh. Diretso, para diretso. Magkaportal na stick dyan. Sige Wala lang. yung portal yan. Ay, di ba? Wait lang ha. Pero, Bakit yan, tayo lubak, boss. Lubak. Gaya, lubak lang ha. Ready tayo sa lower ramp ha. Nandito cartels ha. On 3, 2, 1, tara, tulak na pre. May galing din tayo na sila pre, nasa TN side sila duman ha. TN side, gago nakatigil TN side par, TN side. Pirates pa na galing daw MP ha. Hey, linis muna, hitable muna. Meron pa ng TD ha. Pirates pa. TD palikad ha. TD palikad boss, TD pa. Ano, Ice? Patayin mo. Diskarte pa par. Palag pa boy, puking ina nyo pre. Hindi mo lang Mabis bumitaw na. yan. Sino may slot? Buhay mo kami. Dito sa ano, pre, May sa pilot. diskarte pa TN ha. TN pa. Grabe ka, Ariel. Palag pa boy ha. Ikaw na lang buhay, gago. Ikaw Ako na na lang lang to. buhay. Abis na. 7 seconds ha, kuya. Kailangan mo yung Gabi. Si, ano ba to? Si Kepias? Si Kuya CJ? Si Etip? Ah, nawa ako. Ready. Wait lang boss ha. Kasi CJ ko Naparte mo na siya. Waki-waki. Yung to. Kapilot. Okay na. Kapilot ka, no? Jones. Pates. Kaya, dito na ako. Thank you. Pula tayo, pula. boss. Pula lang muna, kalma lang ha boss, kalma lang. Tara, baba na tayo. Pau, galaw, pau. Patian, buka boss, buka patian. Kaya buka na. Kaya buka na, dikit na dito sa TD boss. TD na tayo, palubak side sila, palubak side bypass ha. Lubak side bypass ha, diretso. Diretso, sagad tayo ng lubak boss, lubak mismo. Recover tayo dito, baba tayo taxi grass, RG muna saglit boss. Pero yung brawler ha. Sabi ko sa inyo. Ready. Tara, palawer MP tayo. Wait yan. Lower MP. TS pa, huwag kang mag-alala. Lower MP. Yan. Kaya pen tayo boss, kaya pen. Alaga ka namin.
Siyempre, Pepe, nakatalikod boss. Diretso. papatay ka na lang. Linis na. Huwag mo masyado galingan nil, namimigay ng 1K yan. Tawid lower right, Magaling tawid lower right, Susundan mga ko boss, to. tawid lower Hindi right. ako mag-i-skill. Papasok tayo mid ah. Tara, pasok tayo mid. Pasok mid. Bilis. Pamid. Pamid ah. Tanawan nok tayo. Right. Payanan tayo, labasayanan. So ano, wala dito. Sige, balik tayo pa lower right, par. O kada hinto natin na tayo. Clear. Yeah, diretso. Clear. Diretso dito, par. Kaya diretso tayo pa lower MP, par. Nasa lower MP, par. Natatap, par. Likod na LK, nasa ano. Sige lang. Babalik tayo, tara. Balik tayo. LK lang, flashing. LK. Lower right. 3K na yung Strava ko. Lubog na boss, lubog na grass. Lubog na. Gaya, linis. Likod pa, galing Likod na sira, likod na sira. Galing Epen, boss, galing Epen. Gaya, resan tayo. Reso. Pasok tayo, mid. Tara, pamid tayo, boss. Pamid. Alawanok. Pamid, tanawanok daw po. Right. Payanan. Sige, sa Eric, mag-drone ka lang. Wala, nasa TH to. Balik tayo mid, pre. Nasa TH to. Nasa TH side to. Huwag ko puro misbox, sunod tumakama. Gogo, sana Lahat palubak. ng tao ah. Gogo, palubak. O, Check ko sa G1. Paano sa G1? Passing nga tayo. Balik, pre. Gogo, iniiwasan na tayo, tol. Diretso tayo, Pepe. Mga tayo ng passing. Clear sa MP base. Tong ina mo. Solo hydro, manice. Lower Hydra tayo. Loki. Tara, wait tayo. Loki. Right side agad lubog. Right lubog. Okay na tayo, isali, tol. Palinis. Likod niyo ba? Galing worker. Naawat worker pare. Sabay niyo pa PR, galing worker. Ibangon niyo yan. Power. Lubog na left. Lubog na ng grass, boss. Sige, Tin. Lala ka. Lubog na ng grass, boss. Lubog na. Reson tayo. Mani ice likod ah. Sa hydro ah. Flashing sila ng net. Linis muna tayo ng harap. Ah, pero kaya. Babalik tayo pa generator ah. Ready. Para sa kaya sa akin ko. Dilaw yan nasa base ha. Tara pa generator na tayo, boss. Pa generator na. Diway. Pa generator na. Magka-clash? Thank you. Ay, Wala, meron Okay dyan. na, okay na. Tara, pamid tayo. Likod pa. Gago, nakatigil pa tol. Yung gago, na-hold yung left. TD pa galing butas, boss. TD pa galing butas side. Galing butas pa, TD boss. TD pa. Tong ina, hila-hilaway ah. Basta, pre. Hila-hilaway. Abay mo dun, pre. Solid ka, pre. Basta, pre. Kaya discard pa siya, pre. Ready ah, pabulay na sa base. Wait lang. Wait lang, patay pa si... Ready. Happy. Okay na kami. Wait lang pa. Pasaya pag goods na. Goods na kami nila kaya Will. okay na. Ay, sorry, may nabi. Tara, ano tayo? Dilaw pa mid, boss. Pares. Agad ako sa portalan. Thank you. Pasok tayo mid, pre. Pasok mid. Knock side pa, right. Angat na tanawan, pre. Hawak na hitter dito. Angat na tanawan. Linis na. Sige, nakatigil TD sa likod doon. Palinis muna ako harap. Prayo harap lang tayo, boss. Okay, linis pa. Pagitna tower, tol. Pagitna tower. Hanggang DB side pa meron TD. Palag na lang boy dyan, Nice Pau. Ito, reso tayo. Ang ina mo, ubus kay Pau. Wait lang, buhay pa si Palag na lang Pau. boy dyan, boss, ah. Hindi, teka. Buhay pa to. G, command mo, G. Command mo. Ano ko yun? Hindi, ikaw Okay, na Pau. ko Laban yun. pa, Pau. Okay na, buhay na, Pau. Sabay. Pabula. Wait lang, patay pa dalawa, G. Copy. Okay na kami. Boy na yung dalawa. Yeah, ready lang. Wait lang. Tara, puti na, boss. Puti na. Sige, puti na. Pamid nga. Nasa left side makapala. Pa-hydro makapala. Pa-hydra. Bilis, nandyan na siya sa likod niya, pre. Diretso muna hydro butas. Okay, bukas sa right, boss. Bukas sa right. Sabay niya. Palinis sa stick. O, tapat pala TD pa. Palit pwesto sa TD, boss. I-discard pa sa TD, pre. Angat na ng hydroline. Uy, nawabuklot ni Pilot, tol. Si Shu sa Shu. Palinis. Normally, Right pa gago mga ka. tol, pre. Pirates pa. Pirates pa sa butas side, boss, ha. Pirates pa sa butas side. Hindi Palag pa sa bay. nag-i-eagle. May eagle yan, Mark. Puta ko, baka pilitin ha. Ready. Pabulam par. Ready lang muna. Cartels. Wait lang po. Ready. Copy. Wait lang ante. Wait lang. Tara, Boss Ace, puti dali mo tayo, kayo. boss. Boss Ace.
Puti, pamid kayo, puti, pamid ah. Linis dito, pa-hydro makapala. Pa-hydro. Kaya hydro side tayo, labas nga kayo, hydro boss, labas kayo, hydro. Likod, PR. Yeah, balik, likod na lang. Ganun na to. Naawat elbow. Nawad lahat. Right elbow. Hindi May pa, galing kaliwa pa TD, nakatigil din tol. Nakatigil din pa sa balik ulit pa. Rampage pa. Loki pa, galing tanawan TH. Wow! Loki tanawan TH, go, bus kayo. Gato, gago to kakalato. Malinis, go, Mike, linis. Likod mo, Mike. Linis. Counter ko bata. May TH pa, buta side pa. Pinanggalingan. Guys, pinakamarami daw na BA, guys. 200, sabi ni GL. Kinamutin! Kalbo! Gago tinitrade ako eh! Puta yung dama kayo! Ang ina! Gagong puta. Anger! Tinitrade ako gago! Tiger, tol! Yellow. Ay, kapatay niyo lang. Pinag-yellow kami. Ilaw tayo, linis grass. Bubulong pa. Linis grass. May bubulong ng yellow. Tapal pamid. Jablo ka Wala. talaga kayo. Tara, pasok na mid. Pasok lahat na mid. Ngayon na. Ngayon na, pamid na. Buka, left and right tutok mga boss. Linis na to. Kanan pa makapala, kanan pa. Yeah, linis pa, pre. Linis pa. Pala po yung entrance ha. Eh, portal to mga boy. Ubus pa. Okay, pala Ubus pa pa. namin. Sige, portal pa. Yung mga sabi. Yung butas side, bago. Euro step by Manu Ginobili. Ready lang, boss. Wait lang. Buhay ka ba dyan, Mike? Ready. May na-DC sa atin, may na-DC. Sino Pati na-DC? sa, ano, Tom? Ilang dalawa? Wait lang. Hindi ko maalala. Nung na-DC ka, no? Wait lang. Dito? Tara, puti tayo, boss. Puti pa mid. Sige lang, pre. Puti pa mid hanggang hydro. Nakataligid ka, pre. Diretso. Gago, nakatigil lahat, tol. Palinis ako. Labas na hydro. Labas na ng hydro, boss. Labas na. Buka na. Labas na. O, ready. Magpapainin tayo, boss, ha? Papainin tayo. Dali, bababa din yung Nabot ka? Tara, painin tayo. Painin. Cut na yung galing C4 pa makapala. Linis to. Partawid tayo ng grass. Galing pa daw mid, boss. Mid side pa makapal. Mid side pa. Tawid nga ta. Galing pa tanaw kong print. Dami pa rin, ha. Dami pa tanaw na. Recover tayo. Arasan tayo. Pre, babalik tayo ng Hydra, boss, ha. Tara, balik tayo Hydra. Balik tayo Hydra. Sige lang, diretso Hydra. Galing Apera. Sige na dyan na tol. Diretso. Linis lang. Tara pa, worker tayo, bilis nandyan Cartes worker. Sige lang, worker, palit pwesto lang. May kadikit na, 3-2, tara, dikit na pabalik, pre. Linis pa to pabalik, pre. Nalikuran sila, pre. Gago, linis to. Linis pa. Grass makapal, boss. Help me! Meron pa galing na lower hydro. Pre, buhay pa yung hater nila, swordsman, ha. Palinis ako. Yung boss ko. Ngayon, pakilinis lang, mga boss. Hindi ko nalapitan. Ngayon, palagpabuhay, bitaw resa na, boss. Buhay pa. Mga bungangon. Ba't pala yung Ready lang. Ang inabantang ako naka-park. Wait lang, pabulan po. Lamang na tayo, G, ha? G. Ready. Wait lang po. Wait lang. Boss, pink tayo pa DB. Pink pa DB. Linis na to, pink pa DB. Linis to. Yeah, linis agad, boss. Linis agad. Babalik din agad yung MJ, pre, buhay pa. Palinis ako, grass pa. Grass pa. Putang ina naman. Patower pa. Recover tayo. Magpapa-epen tayo, boss, ha. Sige, recover muna, pre. Ready. Tara, pa-epen na. Wave na epen, boss. Epen tayo, boss. Focus sa call ko, pre. Pa-epen tayo. Pa-epen, right side. Timing 4. Okay na mo, may likod. Jablo. Please tayo. Tangina mo, may likod. Tangina mo, may Tangina mo. Buhay pa kami sa nawan ha. Ano mo? Tangina mo, may Balak ka natin sa Jamay. Gago. Gago si Fred. Uy. Buhay. Grabe ka, Fred. Ready. Palap tayo na. Regas. Tara, pink na tayo, boss. Pink na, pa-worker.
Pink pa worker tayo, boss. Pink pa worker, pink pa worker, pink pa worker. Nice, nice. Yeah, pink pa worker, Yeah, pink pa worker. nagportal Okay, linis to, copy pre. Yeah, pa worker muna, linis pre, Lucky lang yan ha. Palinis ako hanggang Ay, Epen. kasi 7 Hanggang months. Epen. Tara, balik na lower MP. Balik na lower MP, patanawan. Tanawan tage siya. Tanawan tage na, boss. Tanawan tage, focus ta. Prior tanawan tage ta, prior Ikot tanawan na lahat tage yan, ta. par. Ano gagawin Angat dyan? lahat, boss. Angat. Galing Angat na, sige, angat Ayaw. na. Tutok likod, yun nakaangat. Tutok likod, yun nakaangat. boss. Ayaw, Kuya Will. Tutok likod, yun nakaangat. Sa likod? Tutok pa, balikin nakaangat yan sa tanawan, par. Linis pa. Ubus pa namin dito ha, sa tanawa Okay, kami. baba na tayo, lower MP, palubak na paro. Recovering na lang, dito, cartels. Palubak na. Uy, bumaba kayo dyan, putang ina nyo. Boss, baba na kayo, palubak, par. Wala na to, recovering na lang to. Hindi, muray mo. Palinis ako. May galing pa ng worker. Worker side pa rin. Sige, prayo worker side kaya. Prayo nyo lang yung side natin. Diretso. Sige, linis ko pa. Palag pa buhay ah. Palag pa. Abitareso na. Laban na lang buhay par. Pagkaganto yung ano natin, mabibigyan natin to si Mike Stall. Mabibigyan Ready ka na ba? tayo. Repair dito, Ops. Ready ka na, ito na yung Eh, pabuulan tayo saglit mga basa. DH din galing lubak. Copy. Puntikan yun ah. Hindi ganyan doon. Ramdam ko din. Malapit lang. Boss, The dilaw police na ka. po. Dilaw. Nagagalit na ako, kasabay. Worker. O, kalas ha, may kadikit ha. Kalas. Tutok ng Epen, pre. Nakatigil sila sa Epen Road ha. Nakatigil sila Epen Road tol ha. Palinis ako. Pinakatago sa mga brother ha. Palinis ako. Wala, hindi tayo kompleto eh. So, yung tol. Wala ka doon, Kuya Will. Pwede Wala lang ka i-win. doon. May naiwan 1 PT. Sayang, tol. Doon. Kaya palag pa dyan. Nasaan side ka, Mike? PR tsaka TNT Dito sa may ano, sa may bandang ano, Epen. Okay. Sige, ready. Di pinalibutan ako Pabuo ng lang, Legion. Sige, wait Wala lang. na. Mantayin ka na namin. Ready. Pinalibutan ka ng mga Sorry. Spanish bread. Bebase lang, boss. Pabuo lang po. Wait Yun, lang, ano, wala kaya mo pa yan. iba. Wala pa iba. Ready lang. Buti na lang, di na rin so. Ready. Wait. Copy. Wait lang, boss ha. Pabuo lang. Pasal Wait, dalawa. Wala pa dalawa. Ready. Sige, ready lang, boss. Ping. Wait lang ha. Okay na. Tara, pink na palubak ngayon ha. Saastig tayo. Pink Sagad nyo, tulo, pink palubak. Bilis, linis to. Balik na ibang setter. Balik na palikod ibang setter pare. Balik na likod, galing worker. Gago nakatigil yung road boss, yung road. Pabalik ng road boss, Yung road daw, yung road. Pabalik ng road. Your road. I'm not road. Wait, luki pa pre. Your road. You said I'm a liar? May Solid sound naman yung trip to. number 4. Gago nag-i-step hit yung ano, setter ng Loki. Gago. Yo. Kala ko naka-iPad lang yung mga yun. Like the O, na-update na sila. Upgrade na. Graded na. Graded Ang na. hirap. Ang hirap siguro nun, gago. Pili lang, Wax. Wait lang po, pabuo lang. Ready. Ang ina-late nilang sumide-step. Wala tayo boss, baba tayo. Ako sila type C na Wala baba tower. Pa-bypass tayo ng lubak boss. Cut na to. Pa-lubak bypass ha. Lubak bypass. Gamitin nyo yung mismo baba ng lubak ha pre. Tapos tutok na pa lower MP. Pre. Dali, pa lower MP na linis na ito pre. Pre, pasok na dito ng lower MP. Tagal nyo, pre. Likod. Sa loob na kami to. Palinis. Tigilan na apat. Parang ngayon lang kayo nag-run. Ang ina nyo. Talag mabuhay tol. Nagrereklamo siya, oh. Ayun siya sa kabilang bakod, oh. Huwag ka mag-party mo, kapag ka-party tayo, putang ina Ay, mo. sorry. Ayos lang Sige ba? tayo, tiis. Sorry. Wait lang ha, pabuha. Andito sino? Oh. No, Wait lang. Alas na yun tiis yung account mo, no. Ready. Tara, pula. Tara, baba tayo. Patiin dan, bas patiin. Kasi sa may low MP, sa may bakal. Kaya tawid na tayo, tawid na lower MP pre, palubak. I'm not. Ito, galing na muna ng worker pre, yung worker muna. TD muna. Sige, linis city. Tapos lubak na iba pre, pwede na to, lubak na iba. Okay, lubak na, manipis na to tol. Wala na, linis na yung TD pre, cartels na lang to. Cartels na sa boy ah. Cartels pa. Okay, palagpad na yung boss ah. Tulungan ka dyan, Kuya Mikes. Ala ka! Naipit. Naipit! Ayan, gagi. Ang ino mo talaga. Binubugbog ka ng buralar doon, kaya Mikes, ah. Wait lang po. Ang ina Legion na atak ng isa bo. Ready.
Oh, easy. Wait pa, wala pa iba. Wala pa Dapat iba. Chuwaki ah. Wait lang. Copy. Pasal pagit na mekla. Ready. 5. Copy. Hindi na makatay. Wait. Wait, Tara, tapos pula tayo. Okay. Pula tayo. Tara, baba tayo. Pataksi grass tayo. Rate mo na, boss. Pataksi grass. Puking ina mo. Go Raymart. Tara, wave tayo. Palubak. Nakataligod to, par. Diretso palubak. Tayo na, Par. kaliwa na. Diretso. Angat kayo MP base. Kinig. Angat kayo MP base. Angat, meron sa likod nyo. Cartel sa likod ha. Gogo, may kaharap. Di Palinis pa. Gago, cut por. Tong ino mo, timing. May hasirang gala doon, tol. Shit, sayang na. Naliko na tayo, Hashira. Kaya nga, Shira. Harap natin Sayang. yung hashira, tol. Sayang nga, po. Hashira? May Hashira? Lang mo, ready lang. Sayang mo yan. Tulang, Giselle! Ay! Base lang, boy pa doon sa mix. Diskarte pa, pre. Kaya pa kung yung ano, ready. Wala na, patay na. Base lang, wala na respawn ha. Base lang muna. Ready lang po. Sino nag-easy sa atin? Puti. Gabi. Sige, ready lang tayo lang saglit. Sino? Pabulang. Wait. Pick Tara, pa yan, dilaw na. Tara, wave na tayo pa lower MP. Lower MP na, boss. Linis na to. Likod natin ang cartels. Yeah, diretso lang. Hindi tumuloy ka, Star. Diretso lang kayo. Diretso lang. Ilan lang yan tumuloy, gago. Nagbalik sila ng jet, so. Palagpa sa boy ha. Palagpa sa boy, tol. Palagpa. Mga Abase kaputa. tayo sa pa. Timing naman yan. Oo, nakalikuran tayo ng Uy, content. nice reso. Oo nga. Ready, nalibang tayo. Rezo, Sayang, tol. nalibang tayo, Kita. Sayang na Wala tayo pa. cartels. Sayang. Sayang, tol. Sa ano kami ah, 30 slide. Copy. Okay, ingat kayo dyan ya. 5 seconds, oops. 5 seconds. Copy. Yan tayo lang sa gatingin daw. Ready. Basta, wait lang, pabulang. Wait lang. Dito pa yung ring sa baba. Tara, blue tayo manggaling, par. Blue tayo. May kasabay na naman. Diretso tayo pa 30. Ako naman. Baba tayo lahat, boost pa ilalim. Tara, boost tayo pa ilalim, tol. Baba na. Okay, wave na tayo right. Wave na sa right. Lubog na right. Bilis pa right na. Sige, naawat namin left, pre. Prior right tayo. Diretso left. Linis right. Putang ina Linis right talaga. lang, pre. Lubog sa right, par. Palag pa. Okay, diskarte pa sa'yo ng bago reso. Cartels pala Diskarte pa, may par. cartels pala sa Okay, likod. palag pa. May Oo, kaya cartel sa likod. pinababa ako na, pre. May cartels sa likod. May kartel sa likod. Tayo. cartels pala May cartel sa likod. Sayang. Yung cartels nasa likod. Sayang, tol. Tutangin na. Haba na ito ah. Puti na. Puti na. Puti na. Pwede na daw. Ay, pre, ganyan dapat doon. Ganyan daw dapat, eh. Ay, Tara, ganyan chase na Pepen, par. Nires muna. Chase na yan. Palinis na. Dito lang tayo sa lower hydro side, pre. Walang tatawid. What? Pre. Ay, Walang putang tatawid, ina par. mo. Palinis lang ako ng lower hydro, par. Likod natin. Palinis lang ang lower hydro. Tsaka Kuya Ace. Okay, linis pa. Sayang, nalikuran tayo ng LK. Sayang, eh. Sayang na likod na LK. Sayang, eh. Likod na LK. Sayang, may LK. Sayang. Sayang si Charles. Panis. Wait lang ba? Wait lang, ready. Ibang chance na yun. Kasama ko. Wait lang. Pink. Manu! Ready. Green tayo, green. Upper hydro bypass po. Hydro yan, lipat namin dyan. Upper hydro bypass po. Upper hydro bypass. Upper hydro. Tara, baba na. May galing right, LK. Right tayo, right side tayo, LK. Right side, linis right. Sabay niyo pa lang yun ha. Pagkadata, meron. Uy, putang ina mo, mag-focus ka. Okay, so pumapatay ako, Kevin. NN lang, sige, NN side muna tayo. Ready. Papasok tayo mid ng NN, pre. Pasok tayo mid. Flashing hydro. NN mid. Sige, copy, pre. Labas tayo pa left side ng, butas ha. Okay, labas tayo pa hydro. Pa hydro tayo lumabas, par. Okay, labas. Nawat yan. Labas kayo left, pre. Tapos tutok right. Labas left, tutok right, par. Okay, linis. Okay, linis. Tapal ng 30, yun na baba. Angat na 30, dili. Angat na 30. Likod, astig! Recovering na. Sige, Likod, angat lang. astig. Likod. Likod, astig. Angat yung Likod, mga- astig. Astig Likod, likod. astig. Promise? Astig likod. Likod, astig. Ni Dilubyo. Loki, Dilubyo. Dilubyo. Yeah, base lang muna, pare. Money heist. Money heist. Gago ka, boss.
Boss, nandito yung original, boss. Gago, yung original mismo yon. Original ba yun? Oh, Tara, okay blue namin. tayo, blue tayo, blue, pa 30. Blue pa 30. Okay na kami. Blue pa 30. Blue daw. Blue? Tara, linis tayo, linis tayo, Linis linis daw, tayo. Dali, linis. nakatalikod mo, PR. Nakatalikod daw, ah? Nakatalikod daw, ah. Nakatalikod na yan, Baba, ah. pangat. Ano na? Linis, Pangat na. sabay sa kartel, sa lord. Ano ah? Oh, G? Tapal na, pre. Tutok ilalim po. Tapal, Hindi nyo tapal. kaya tapalan. Tapal. Puto ilalim. Tutok ilalim lang. Ang ina ni Raymond ang puta naka-preheat. Linis ka, linis ka, linis. Sige, Mike, Come on, subusin mo. may power, pre, oh. May naangat Oh, pa. Ina mo Dark naka-preheat. Bago nakatigil. Ang ina mo. Subusin mo, Mike. Ano boy? Isigaw na ako. Ano, ano? Papalag pa. Commander, may ball pa ako. Sige, busin mo, tol. Busin mo, tol. Ang ina, ayaw kong bitawan. Pangit ng nanay mo. Pangit Pangit ang nanay mo. Pangit Oh, pangit. Pangit daw nanay niya. Oo, pangit. Sayang yung Red, ride ko dun. red. Kumakit daw? Low key. Pangit nanay, pangit nanay. Wait lang, ah. Wait lang daw. PR, Ginaganap low pa key. ng natural, ah. Wait. Ilang seconds yan? Red. Okay na kami. Pink, Okay. pink. Wait lang. Blue. Tara pa 30. May bubu. Ito, galing left side mga pala. Grass makapal, boss. Pre, winter, pre. Grass makapal. Yung winter, ah, yung Oh, winter. galing right naman, galing right. Nawat yung galing right, par. Galing Galing right, tower ah. patidi, ah. Tower patidi. Galing right, Tower tower. kami. Galing patidi, tower, ah. Awat yung right. Diskarte nyo dyan sa grass, por. Gogo, nakabot tayo nung isa doon, Galing por. tower, ah. Galing patidi tower. Galing patidi. Tumus yung tower tol. Tower. Tayo na tower. May gulong. Bilis tayo, pre. Hindi mo makapag-focus. Wait. Wala na, pre. Tawa-tawa na lang tayo. Malayo naman lang. Okay na yan, go. Blue. Wait lang. Dami nakawak ng blue. Lubog sa grass, pre. Lubog sa grass muna. Lubog muna sa grass. Malinis. Tapos pa-tower na, par. Pa-tower linis daw, na, pa-tower. tower. Ano, Tower, ah. linis na, hanggang tower. Galing tower, pre. Tubo. Linis daw, linis. Galing tower, pre. Hanggang tubo, TD nakatigil. Hanggang tubo TD daw. dito sa tubo. Pakin na lang yung Tubo. tubo. Hindi nakatiri, pre. Tubo. Bekery guys. Pakin na lang yung tubo. Tubo. Pakin na lang. Puweta ngayon ng Becky Blue. Anton. Face tayo. Bekery. Akala mo kakabukas lang nung gate pagka-out nila. Habol kayo sa blue. Para namin paano. Sige, tol. Oh, isang porta daw ka dapat. Ayan, pwede. G. Gago. Ano, G? Obo. Ang ina mo. Wait lang, pre. Pati sa par. Tara, blue ulit tayo. Tara, pasok muna ng MP base lang tayo. MP base lang, ah. Go Talas then, dito, ah. please. Tutok butas, par. Tara. Wave na tayo. Wave na palabas, pre. Wave na palabas. Clashing sa labas, do. Lawak na namin dito. Palinis. Linis na. Lubog sa grass, pre. Cleaning the area. Left side. Yeah, left side tayo, pre. Lubog muna, left, pre. Hawak namin PR sa road, ah. PR naman sa road. Pababa ng PR sa road. bakal. Linis pa, pre. Kaliwa pa. Grass pa rin. TD pa. ina Bago, mo. nakatigil kayo, tol. tinawagalaw. Pinag-break sila ni Charles. Bago, ayoko, tol. Nuk. Tayo, pre. Kaya nga, tol. Ano, saan tayo kayo, Will? Nuk. Ba't nag-gawin? Ang puta. Tayo mo, ya. Haba ng buwelo. Ulit off. Ano, Pati Mike? balikuran? Umangat ng Kami sa blue, heaven eh. yung TD. yung Okay, mga- okay ata. Wait lang, Okay wait yung lang, green, okay, Will. Pabo lang. Okay yung green. Wait lang, basta. Pabulang, ah. Tara, blue ulit tayo. Blue ulit. Tara, Blue. lubog sa left grass. Left grass tayo, left grass. grass daw, Linis agad ng grass, ah. Linis grass. Hanggang 30, boss. Hanggang 30. Flashing love na Abante MP. na lahat muna. Ubusin nyo muna, grass. Linis muna, grass. Tapos pabalik tayo tower side. Pabalik ng tower side. Ako, PR naman. Sige, nakabot yung TD. Galing G1 par. Palinis ako dito, par. Palinis ako. Sige, linis lang. Ops. Sige, linis pa. Oh. Ingat ka muna. Ingay mo. Ikaw nga muna, Yamin. Sabi nga. Kami muna. Oo, kami muna. Hati kami. Pre. Testing. Please lang. Oh, base nun daw. Upal. Sabay-sabay na lang, command. Prepare. Oo, sabay-sabay. Ano, G? Wait lang. Yellow ako. Ako yellow. Place Gulo your tayo. bet. Yan yung Kuya Will dyan magsolo, tol. Tara, pasok na MP base tayo. Basta labas yung ano. Patrack muna, pre. Para isang buwelo lang. Tapos babalik na tayo. Dali, balik na. Okay, going Balik back. na. Hashira pa. May kadikit na Hashira. May kadikit po Hashira pa MP side sila. Lower MP side sila, pre. Palinis ako.
Tara, balik na tayo, G1 pre. G1 na, G1. G1. Labas tayo. Patower, pre. Yung kanan bypass. Nakatigil yung buong TD, gago. Palinis ako, pre. Palinis. Baba na dito, tower side tayo. Tower side. Pa-30 tayo, pa-30. Wala kayo, Dog. Dito kayo, Dog. Yan, kayo, Dog. Pa-30, Sabay ako sa'yo. Yan, kayo, Dog. Ano? Pa-30. Dito kayo, Dog. Pa-30, galing G1 daw. G1 tayo. Bumalik ka dito. Galing ulit ng bypass, pre. Yung binabaan ng TD, pre. Palinis ako, tapos agad Yan tayo pa G1. B-Iten. Agad tayo G1, dali, kagululoob, pre. Pababa ng ano, balik kayo. MP slide, bilis, linis to, go, sarap. Pare, sa Kanan na, kaliwa, linis pa, Cortez. pre, si Maki, ha. Pakipansin sa front. Palinis ako, Cortez, boss. Palinis ako. Linis pa, boss. Linis pa. Hello, Yan, parang yan, nga ng yan. lechon. Okay. Tol, mali, kambingan to, Tol. Wait lang, boss. Anything else, sir? Wait lang, boss, ha. Pabili nga. Ready lang Dog. muna. Yeah, wait lang po. 5 seconds Okay, na yung okay. leader namin. Teka lang. Copy, pre. Sige pa, bola. Tapak blue, boss, ha. Tapak blue lang, wala mauna. Patrack Game side muna tayo, ha. Tara, pasok blue. Patrack side muna lahat, par. Lubog muna ng track side, pre. Track side tayo. Linis agad dito, pre. O, dito lang tayo sa side na to, pre. Kung sa lalapit ka laban yan, dol. Palinis ako dito. Galing 30. Pre, galing butas na Slide. meron, ha. Galing butas ng Yan, G1, pre. tapalan, G1 G. Natapalan, G. Cartels pa. Gaya, palit pwesto sa cartels, pre. Pwede pa palit pwesto pa. Gaya, linis pa. Gago, takot par. Pati mo kayo, Dog. Linisin mo, Dito ka kayo, Dog. Aray ko. Babalag ba? Gago naman yung si ano. Silang. Sayang, no? Sayang, par. Base lang Sayang, na, Ping. ready lang po. Pabuo lang. Sayang. Sayang lang saglit. Copy, pre. Ready lang. Apa kayo, Ping? Naka-rampage. Wait lang ba sa? Pabuo lang. Hindi, tama. Magpapabig mo. Ang galing mo talaga, Kuya Will. Ready lang, boss, ha? Ready lang. Tara, pink na. Chase na sa Ginawa na LK par. dito. Chase na sa LK par. Dikit na sa LK. Palinis na ako agad. Palinis na. Epen muna kayo. Kinek ko. Epen side muna. May pababa ng slide pre. Slide daw ng MP. MP slide, pre. Astig. Bypass. MP slide, astig, pre. Palinis ako, Epen, ha. Palinis Epen. Pares, oh. Dali, pa-tower side na kayo ng TH. Nagtotorihan doon, pre. Tower kayo, pa-tower TH kayo. Tower TH na. Itakbo na may Irikas, pre. Puking na nyo. Gusto nyo to, eh. MH. Pa-tower, dali. Nakatalikod. Pa-tower. Pa-tower. Nakatalikod, par. I-clean up na lang talaga. Bala kayo dyan. May kartel sa likod. Palinis ako. Nasa harap kartels. Nasa harap. Meron nga sa likod. Palinis ako. Baba kayo palawa tayo mag-wave. Palawa mag-RG, pre. Palinis ako. Likod. Recover. Loki, ha, likod. Atras. Loki, harap. Salpok na TN, boss. Salpok na TN. Meron pa rampage pa, boss. Galing pa ng right bypass, ha. Lubak Astig. bypass meron din, ha. Discard sa boss. Tapak. Palagpabuhay, par. Baka si Rispong, eh. Pabulang muna. Ba't ka kasi nandun? Nakita ko nananakbo dun eh. Wait lang, Instant ko boss. gago. Ina mo kasi Hindi nakita- tinawaan. Hindi Yung na party ko nga apak ng ano. Ng violet. Ng violet. Yung third party. Wait lang. Pula tayo, boss. Pula. Baba tayo. Ito, Okay, may tikit na LK par. Kalas. Oh, ano. Chase tayo. Charge. slide sila, Oh, si Charles lang, si Charles lang. nasa dulo. Buhay nyo. Pero rampage pa, pre. Supportahan natin. Balik kayo portalan. Pareso. Balik portalan, boss. Balik portalan. dito lang. Ano, kanan, Rampage kanan. siya, kanan. Rampage siya. Ito, gumugusto to kanina pa to eh. Pareso, kami. Tara, Sakari mo. Saan na tayo, pre? Tower bababa. Tower side bababa. Patiin tayo pa. Sabihin nga. Lubog na tin. Uy, huwag na dragon. Lubog na patiin, pre. Patiin na kayo. Right na po, lulubog. Right side na. Yung bypass right na, meron na. Bypass right. Bypass right po. Bypass right. Palinis. Baba kay taxi grass pagtapos, ha. Palinis. Baba na taxi grass, par. Baba na taxi grass. Lubog na dito. Galing torre. Wala lang, pre. Galing tower daw. Wala. Tara, TN na tayo. TN na lang. Galing- Wala lang, TN tayo. Merong Loki dito, pre. Palinis ako. Tres palikod na galing tore. Yan na harang. Oh. Ay, si Charles. Oh. Linis pa to. Nag-DC yan.
Nawa ka namin. Inawakan namin sa Palag- taas. Gago. Ako kami itlog eh. Si JC ang kumuha nung offer. Base tayo. Yung mga 15 siya dun. Si John Charles nga. Si John Charles yan, si John Charles. Wait lang, boss. Pabulang. Red, Ready red, lang, red. ready lang. Wala tol. Pati sa... Wait lang. Ping, ping, ping. O, hintayin nyo yan. Pink tayo, pink tayo, pink tayo. Patiin. Patiin pa tower, patiin pa tower ah. Grass grass makapal ba? Palinis ako, babae ng taxi grass. Babae taxi Ina grass ni ah. Cesar. Taxi grass ah, hanggang ilalim boss, hanggang ilalim tayo. Ready. Tara, lubak tayo dumaan Patis nga pabalik. lang. Lubak. Balik Tiyan na lang. Sige, tiyan na lang muna, pre. Tiyan na lang. Sige, pre, may galing din ulit. Pwede pag sabayin, gogo. Sabayin nyo, para. Utang. Palinis. Pwede isabay, Pwede isabay. Sige, palag pa sa buhay, ah. Bobo Ina mo, mo. pre. Tangina mo. List tayo, tol. Ina mo. Ang ina mo siya? Ina nyo. Tangina mo. Ina mo. List lang muna, pal. Tangina nasa ilalim na ito, Tum. Ulod. Ready lang, boss, Tangina mo wait kaya lang. si... Mabango yan, Uy, kakalimutan lang. ayan si Gogo. Ready. Wait lang, wala pa iba. Pula. Wait lang. Pula. Tara, pula. Tama ako, be. Baba tayo. Taxi grass. Color game. Right side muna, boss. Right May side service muna. yan. Taxi grass. Tokat na to. Galing ng toll gate. Galing toll gate. Okay, linis to, pre. Palinis ako, PR, pre. Palinis ako. Tapos lubog na kay taxi grass, par. Taxi grass na. Lubog na taxi grass, may loob pa ng taxi, ha. Pre, LK na lang yun nasa taxi grass, ha. Papalop na lang po. Palinis ako. Dito na kami sa dulo. Abante na. Galing TN side pa, pati TN banda po. Likod, Yung premise sa likod manias. niya, pre, ha. Yung premise sa likod pa, linis ako. Tangina mo. Okay, palag pa, boy, por. Linis po to, pre. Tangina mo si Charles. Linis pa. Kailan Lipi ko. po, boy, boss, ha. Palag pa, abusin po, Mike. Buhayin mo yan. Marami pa Buhayin mo gas, yung boss ko. Buhayin mo yung boss natin, tol. Palag pa, Kira palag si Charles. Grenade ko, gago. Palag pa. Base na lang tayo, Tingnan ko. ha. Ready lang, ha. Kaya discard ka pa dyan, Mike. Kasi sa center, ah. Copy, pre. Base lang muna, ready lang. Matay ko lang at. Copy. Cartels na yun. Pabulang, par. Cartels Place your bets. Copy, pre. Wait lang po. Red. 2 seconds pa, Mike. Ready lang. Red. Ping. Red. Okay na. Pink tayo. Palubak. Lubog ng billboard, side, boss. Pa-billboard side, ah. Oy, Mike, Pa-billboard sino? side, ah. Dikit sa astig, boss. Hitable na, pre. Palinis na lang agad ako. TH pa, galing pa talan din ng astig. Kung saan ang galing astig, pre? Dikit pa. TD pa rin, pre. Tutok lang pa balik. TD pa. Ay mo, may galing nung si loob pa. Diskarte pa. Diskarte pa sa boy, ah. Palag pa. Tinusok ni Habibi. Yung boss ko, tinusok Discard ng pa, pre. Spanish bread. Palag pa, boy, par. Pwede pa yan. Yung boss ko, Okay. natusok Okay, na. base Place lang your muna. bets. Patay lang. Okay, pressure. Tara. Base lang muna. Matay ko lang. Red. Copy. Pula. Red. Blue. Wait lang tala. Ready. Oh, red daw. Blue. Wait lang ba? Kasi pag sa mic ka. Blue. Wait lang. Mga tol. Pink tayo, pink patiin. Patiin, boss. Patiin hanggang taxi grass tayo. Para maluwag. Palinis ako ilalim, ha. Palinis ako. Sige, harap lang muna. Diretso na kayo, pa. Boyan yan ha, hanggang tamboyan. Diretso na. Natigilan namin likod, pre. Diretso na kayo harap, pre. Astig, pre. Linis harap, pa. O, balik likod, pre. Pwede balikan cartels. Puro di ba Pahinto pa rin cartels sa to. likod, ha. Nakatigil cartels sa likod, ha. Balik kayo paligod, pre. Nakatigil cartels sa likod para sa may TN side. Palag pa, boy, dyan. Diskarte pa, par. Guys, tulungan mo. Guys, kailangan doon yung bato ko. Palag pa, boy, tol. Palag pa. Gago yung Indin. Palag pa. Diskarte pa dito sa Ano TN. kami? May pa kami. Patiin kayo, Maluwag okay, ka. patiin Gago galing kayo, tombo okay, yan. patiin. Tangina mo. Patiin, tol. Okay, patiin. Nahulog. Par, regas yun nasa base, ha. Regas nasa base, ha. Sige. Ready. Tara, pasok yun ng pink, patanawan TH. Pink, patanawan TH yun nasa base. Pink, patanawan TH tayo. Sige, angat mo na tanawan TH. Tara, balik na palabas. Labas na. Hawak ni Yashin left lubak. side. Hawak ni Yashin. Jensen left, pre. Palinis ako. Buong dupis Tara, nyo. sagad lubak, pre. Palubak ang linis. Palubak ang linis, pre. Parang. Diretso na, loki lang to nasa likod, gago. Nandiyan ako pa nga. Palinis ako, pre. Palag pa. Okay, may second wave ba tayo, par? Diskarte pa, Kumano pa ulit? pre. Wala nang habol, ha. Nakatak nila. Laban na lamboy, pre.
Wala Meron na. pa ulit, may sumunod na wave. Lubos ni Bago Xiao. ka. Sige, palagbaboy, Nakakano, palagbaboy, palagbaboy, palagbaboy. Go, pa. go, lubis na wave natin, Nasa par. atin, nasa atin, nasa atin, nasa atin. Meron pa ulit oo. Base na lang, Meron base pang na lang, wave. base na lang, base Meron na pa, lang. buhay pa sila doon. Putang ina niya, reso nyo ako. Reso nyo ako. Ano? Ano? Sarap. No, oy. Okay nyo na Wala, ano? Ano? Ali, sabi niya, Ali, Base na lang, Ali. base na lang, hayaan nyo sila doon. Base na lang, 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 base na Ano lang. ni Kuya Will? Ay, sa ampo. Ang disaster ni Kuya Will. Wait, napalag ka ba dyan, Mike? Wala na. Wala na, base na tayo. Oh, ano tayo kay Ah, Will? Ayos Dami Kuya kasi Will, sa pre. baba. OMP Ano? stick marami. Ano ako dyan? Eh, pag-uulan na, pre. Pag-uulan. Palubak pre. Okay na kami, 5 okay na, seconds okay pa heater Ikaw, namin. ikaw. Copy. Place your bet. Pula pula Wait pula. lang, 5 seconds. basta. 5 seconds daw. Star namin. Laser Basta bets. pag gusto nyo, Game na, tapos game na, lang. game na. 50 Tapos sa... pula tayo. Pula. Tara, Oh, baba pula. tayo. Baba tayo, Kala ko. patak si Gras ha. Patak si Gras tayo, right side tayo. Lubog na ako sa utang ah. Right side, lubog na tol. Palubak tayo, palubak na ulit. Nakatalikod, diretso, nakatigil PR dito sa buta side boss. Palinis ako. Gago ka. Gago. Angat na, titipa. Angat na, boss. Angat na, huwag nyo nang pabiluhin, pre. Pasok na ng lower MP. May astig galing TN, ha. May astig pa galing TN, ha. O, balik kayo kung saan nang galing, pre. Kung saan nang galing. Ako Pabalik na, nakahintro lahat yung pabalik na. astig ko. Nakatigil, boss. Pabalik na sa Ay, likod, mo, par. putang Pabalik ina na mo. likod. Pabalik na likod, tol. Palinis. Yung saigab. Ito na ako. Linis na pabalik, par. Kaya diskarte pa, to. Hindi mamatay-matay. Please come resume. Base na una, dol. Dahil lang saglit. Ready lang po, ready. Ali kami? Wag, tol. Wait lang, sabay. Kailangan niya pa ng kasunod na wave. Wait lang, pabuo. Copy, pre. Tawagin nyo lang team 3 ha. Place your Okay, bets. okay. Ready. Pink. Harapin na palubak. Sagad na dulo lubak ah. Palubak na, sagad na dulo lubak par. Sagad na. Dali nakatalikod. Tawid kayo hanggang billboard boss. Pa-billboard tayo, pa-billboard mismo. Diretso. Help me. Dali, maliliko lang kayo pag di kayo nag-wave par. Diretso. Tawid kila tags pre. Palit Na-charge pwesto. na dito, ah. Balik Bakas pwesto. ngayon, Hoy, Balik bawal ka dito, Balik na Charles. pala MP. Galaw, Palawer gago. MP. Balik palawer MP par. Balik palawer MP. Linis tayo palawer MP. Balik lahat. Ang wala siyang Pirates, papier pa. Kaya diretso pa sa pier mo. Diretso pa sa pier, palag pa Hindi pier pa. par. Kaya linis pa pier, ang dami niyo pa dyan sa gitna pre. Palag pa sabay. Abase tayo, ready lang muna. Pabulang. Ready lang pa. Antahan lang sa na Tom, nadikit ka na. Ready lang. Pink. Eh wait lang po, pabula. Rekas tayo ba sa wait lang. Yeah, ready. Antahan lang sa gitna. Okay na. Wala pa iba. Kalma lang boss, ready lang. Ready. Dilaw tayo, dilaw. Pamid tayo, pamid. Okay, pamid, naka-focus tower din yung cartels, pre. Diretso, huwag kayo mailang sa likod, Diretso lang, linis lang. Sayang, di namin nakwento, Linis lang. Okay, palag sabay. Hawak po ni Iwa. Sayang, di natin nakuha yung tore pre. No, sayang. Sayang hindi nakuha. Ay, pre. Talas. Sayang, di nakuha. Sila nilak to yun. Ready lang wala pa. Yes. Wait lang. Ready. Wait lang ah. Wait lang. Buhay na kami lahat. Puti tayo, puti. Nabukas na yung buhay ng PL namin, ah. Tara, Nag-portal na yun, pamid. Face pamid, buka. Kanya-kanyang hatak na lang dito, boss, ha. Pasok na mid, par. Kaliwa makapal, ha. Okay, kaliwa makapal, boss. Linis tayo, palip tayo, pa left side. Sige, lubog ng hydro side, pre. Hydrobutas. Okay, hydrobutas, pre. Hitable na astig. Putang ina naman kasi nilang. Hitable na astig, mga boss. Pakilinis na lang. Palag pa, boy, ha. Palag pa. Abis tayo, ready lang. Okay, palagbuhay dyan, pre. Okay, diskarte pa, Mike, pre. Nasa DB side sila. Okay, busi mo stig, pre. Ready, rekas na sabay sa. Ready. Rekas. Puti tayo, puti pa mid. Pa-DB tayo, pa right side ng mid, ah. Pa right mid tayo. Pasok, pa DB side. Pa DB side na. Okay, pa DB side muna. Kalma lang, ha. Pabuulan dito. Babalik tayo, Hydra. Tara pa, Hydrobutas pa. Abante na tayo, Hydrobutas. Linis na dito, pre. Nearest target muna, para labas tayo, Hydro, clashing. Likod. Sige, labas muna, prayo, harap tayo, labas kayo. Pause kayo sa kalga, pre, labas kayo. Labas pa left, boss, wala magpapaiwan sa Hindi kami likod. tatapal. Labas pa left. Tas babalik din tayo mid, tara, balik na mid, pre. Kechi Balik mid, pre. Sige lang, pre. Hindi pa pala yung... Pukin ang ina mo, ba't Sige, linis nandito na ka? kita.
Linis kita. Ready. In 3, 2, tara, labas ulit tayo, Hydro. Clashing Hydro, pajen. Lubog, may galing din right Astig, side, unahan pa right worker, side, pre. Awat yung right side, pre. Palinis kami. Linis pa. Ang dami pa dyan, ha. Tapos tutukay pabalik naman ng FN, par. Kami talaga Pabalik limit. naman. May galing din dyan. Gago, sarap. No, sarap nun. Nagwawalang iya na ako. Yan side pa rin meron. Hindi na nagwawalang kwenta. Hindi, tangin na Abis tayo. Ano ko, Ashira? Base tayo, pre. Kaya pala na lang dyan. Ah, 1 piso lang. Gapi. Pabulan saglit. Ready. Gapi. 10 seconds. Okay na sa inyo. Wag na ako antayin. Wag na. Wag na lang. Wait lang ba? Sige mga kalma lang anda. Okay na, Ops. Okay na. Puti tayo, Hindi lang ako puti. Paano tayo? Pa-epen. May galing bypass, bypass. Umangat ulit kayo, na dito sa taas, pre. Palinis agad ako nito. Tara, babaan na kayo. Sagad na tayo ng lower hydra, pre. Sagad na lower hydra. May galing dyan, ha? Balik tayo, Enen. Hydro. Balik muna, Enen, pre. Balik muna, Enen. TD tayo. Linis pa TD, pre. Pwede pa sa TD. Sige, ubus pa, Max. Go. Linis pa, pre. Tangin mo may Gago, galing. nahawak lahat doon ni Chuy, pre. Palinis ako doon sa puta. Bus, gago. Tumbabar. No, busi Mike. Sarap Ayun. yun, bar. Ang Linis even pa, ng pre. lighting bolt. Base Inat ako ni tayo, Colette. bola. Tangina. Andahin lang saglit, mga boss. Ang kulit. Ready kulit. lang. Ay! Ready lang. Naresto na naman ako, Gagi. Nareso ka. Huwag mong pumatay, ah. Wait lang. Party. Wait lang. Tara, puti tayo. Tara, pa dyan ka na, Mike. Puti, pa dyan. Dito lang sa taas. Nandito lang sa Sige, taas. pre. Baba ka na. Nandito na. Dyan na tayo dyan. Puti pa dyan tayo. Boss. Puti pa dyan. Linis tayo hanggang generator. Linis na dyan, boss. Pa dyan tayo. Linis na. Tawid na hanggang lower hydra, boss. Tawid na lower hydra. Pares nga ako sa likod. Okay, palag pa. Boss, sa inyo to. Palinis ako. Pier pa, likod. Meron pa rin, Pamit. galing pa butas, par. Galing pa butas side, pre. Nag-a-unli yung PR, oh. Tara, wave na tayo, worker. Low lang to, wave na worker, pre. Wag na mag-antay. Diretso na worker, pre. Pinicture mo Astig na lang, pre. Wala, linis pa rin astig, pre. Dilaw yung hindi na reso, boss. Antayin tayo dito. Pabo. Pare, so, pre, langit. Nasa gitna. Pre, recover tayo, pre. Pre, yung Sa taas yun, pre. Sa taas. Galing mid. Tutok mid, boss. Mid side pa. Hindi pala. Linis na. Tara, paenin tayo, pre. Paenin tayo. Boss, paenin tayo. Balik na, mid na lang. Ilang oras? Hindi lang ako eh. Mid na lang. Bagal din siya kumaunti eh. 10 seconds. Tangin na. Ano? Lag. Lag. Sorry. Hit all. Champion. Torre. Tower. Gago! Teacher. Marami Number one. si Legion. Legion. Ayun,